hou no kākou. Wikiwiki nō paha kēia wehewehe ʻana. Ka mea hoihoi, ʻai nō ʻo mea, ua kiʻi ʻia mai nei ʻo Hiʻiaka a kau ʻo ia i luna o ka waʻa. ʻŌlelo nui ʻia, ka mea hoihoi, ʻōlelo nui ʻia, ʻaʻe, ʻeā, ʻaʻe i luna o ka waʻa. ʻOiai nō ke ka hele ʻana i, i luna o ka waʻa. I should show you that actually. Hmm. ʻAʻe. Um, replacement. Oh, maybe it's this one. ʻAʻe. To step over or get on top of. Yeah. ʻAʻe nō i luna o ka waʻa. Nui ka ʻōlelo ʻana kēlā. ʻAʻe. Kona ʻaʻe ʻana i luna o ka waʻa. Uh, a kau, kau nō hola no hala mai nō ʻo Kalihi. Hala mai nō ʻo hiki aku nō i Kou. A laila, ʻike aku nō iā Pele, iā Peleʻula e nalu ana i kai o ka, o Kapuʻuiki. Kapuʻuiki. Nānā i ko kēia ʻōlelo mai nō ʻo ia, e kau, e aʻe, e aʻe, e aʻe aʻe ma luna o ka waʻa. E aʻe aʻe ma luna o ka waʻa, ʻaʻole hoʻi he ʻae mai o ʻaʻe mai ʻo Peleʻula i luna o ka waʻa. I manawa me he mea lā i poina, hiamoe ʻo Peleʻula i luna o ka papa heʻenalu. Ko lākou nei kaʻikaʻi aʻela nō ia a luna o ka waʻa. So, ka mea hoihoi ma nei, me kēlā nō ma nā mana ʻē aʻe, ma nā mana ʻē aʻe o kēia moʻolelo. Um, kohu mea lā, hiamoe kahi manawa hāʻule paha, uh, ma, māʻule paha, uh, māʻule, māʻule paha ʻo ia. Uh, but, yeah, ma luna o kona papa, i loko nō o ke kai, kahi e heʻenalu ana, māʻule nō ʻo ia. A kaʻikaʻi, ʻo ia ka ʻōlelo ʻana, ʻeā, kaʻikaʻi, to raise up, yeah? Carry him up. Kau nō ma luna o ka waʻa. Um, kaʻikaʻi nō a luna o ka waʻa. A hoʻouhi ʻia kekahi kī, kīhei akaka. Hmm. Kai kīhei akaka. Um, white, very thin kapa. ʻOiai nō paha ka mea. Uh, hoʻouhi ʻia nō hoʻi ʻo Peleʻula. Um, hiki aku nō lākou i ka hale, pae nō ka waʻa i uka, hiki i ka hale, hoʻā ke ahi. Ke ahi kapu o mua, hoʻā nō hoʻi ke ahi noa o ka hale. Hoihoi nō hoʻi kēia. ʻOiai, aia nō kēia ma Oʻahu, a mea, manaʻo au kēia he ke ahi no ka hale mua, a me ke aliʻi, a ke ahi loa, noa no ka hale. So, kekahi hale mua, a kekahi, aia nō he hale mua, ʻoiai nō ke ahi kapu, a aia nō he hale ahi, a hale, hale noa paha. A ko lākou hele akula nō ia a hoʻomākaukau ka meaʻai. A ʻo Peleʻula, he aliʻi nō ʻo ia, ʻano pūʻiwa wau i ka hoʻomākaukau ʻana i kā lākou meaʻai, ʻoiai aia nō paha kekahi um, kanaka ʻai puʻu, ʻai puʻupuʻu no nā aliʻi e hoʻomākaukau ka meaʻai, ʻeā. But anyway, hoʻomākaukau ka meaʻai, ʻai nō, ua ʻano ka malu pō, ua, you know, it's, you know, it was getting dark. Um, ʻī mai ʻo, ʻo Peleʻula, e piha nō paha ka hale. So, ʻōlelo aku nō, ʻeā, ma mua ka pā, Ma mua paha kamaʻāina a honua, I think honua piha, a mākaukau he honua ko lalo. A laila ma hope, ma hope aku ka malihini, a hele aku nō hoʻi lākou kēia pehea he aha hou aku i hoihoi. Hele nō kani nō ke ʻole, ʻōlelo mai nō Hiʻiaka, e kahi e noho ai. A He aha ka mea a Hiʻiaka i ʻōlelo ai kahi e noho ai? Pane aku ʻo Hiʻiaka iā Lohiau. ʻē. Ke hele lā nō a hele nō a ma ka ʻaoʻao o ka ʻōiwi wahine noho, wahine noho. Ma ka ʻaoʻao o ka kā ka ʻōiwi wahine noho. So noho ma ka ʻaoʻao me ka wahine, aia mai nō he hele akula nō ʻo ia. Ma kāna ʻōlelo ʻana ma mua o ka haʻalele ʻana o Wahineʻōmaʻo, a noho wale akula nō kahi ʻē. So, komo ʻo ia i loko o ka hale, o ua hale kilu nei, noho wale akula nō kēia ma kahi ʻē. ʻO Wahineʻōmaʻo me Lohiau, ke noho maila nō me Waikīkī mā, ma kāna mau kāne, me kāna mau kāne. ʻO Peleʻula wale nō ma kona ʻaoʻao ua hale kilu, ʻaʻohe kanaka ma kēlā ʻaoʻao, ʻeā? Noho hoʻokahi nō ʻo ia, ʻaʻohe ko, ʻaʻohe koʻolua. A ua mamake nō e kiʻi iā Lohiau noho ma kona ʻaoʻao. Akā, pane mai ʻo Hiʻiaka, ʻAʻole. ʻO kāua hoʻi hā ma laila. So, ʻo Hiʻiaka me Peleʻula nō ma kahi ʻaoʻao, ʻo ia nā, ʻo ia ka ʻōlelo a Hiʻiaka. Um, ʻaʻole nō ʻae mai nō ʻo Peleʻula i loko ona, ʻōlelo ʻo ia, Kā! ʻOe lā kā! ʻAʻole hoʻi ia i kāhea aku, ʻaʻole hoʻi ia i kāhea ʻia aku nei, I didn't, saying like I didn't, I didn't call you. Pēlā ʻo Peleʻula i manawa pane mai ke kanaka ʻo Peleʻula, ʻAʻole ʻoe, ʻoe lā aku. Talking about Lohiau, not you, trying to get him. ʻĪ mai ʻo Hiʻiaka, ʻAʻole pono ia, o huhū mai auaneʻi ka mea kāne. Ka mea kāne, hoihoi, a kekahi moʻolelo, ʻōlelo mai nō o huhū nō ka wahine a nā kāne. A ʻoi nō paha ka manaʻo o kēia, ka mea kāne. ʻAʻole nō huhū nā kāne, huhū ka mea kāne. ʻO ka pono, ʻeā, ʻo kāua ma laila, ʻaʻohe aʻu kāne, a kohu nō kāua. Hele mai paha auaneʻi kāne, a ka poʻe mea kāne, huhū mai ka wahine. Hele mai paha auaneʻi kāne a ka poʻe mea kāne, the men of others, the, the men that belong to somebody, when they come, huhū mai paha ka wahine. Hoihoi nō kēlā ʻōlelo ʻana. Hmm. Yeah, hoihoi nō. Anyway, kū aʻela nō ia a mākaukau nō ka hoʻomaka ʻana ka hana kilu, ka hula kilu. A he mau wehewehena nō pili ana ka hana o ka hana kilu. Akā naʻe, ʻaʻole nō maopopo leʻa iaʻu. Akā, kahi a kaʻu, ma muli o kaʻu heluhelu ʻana, maopopo iaʻu, kūkulu nō ka pahu, kahi ʻano pahu, ʻaʻole ia he box, but like he mea e hopu ai, a pahu hopu, ʻo ia nō ka mea e hopu ai. Um, but you kūkulu kahi mea me ka lāʻau, a hoʻolei mai nō ka lāʻau kilu, a ka mea nui ʻo ka pā ʻia ʻana nō o kēlā pahu e kou lāʻau kilo e hoʻolei ʻia. A inā a a laila kapa ʻia inā i pā ke pā, ʻo ia ka mea e hoʻolele ʻia, hoʻolei ʻia i ka pahu lāʻau i kūkulu ʻia, kapa ʻia ka mea i pā ai he akamai. Pau nā pā he ʻumi ka pā, kapa ʻia he akamai. So akamai ʻoe ke pā nō kou pā i ka mea i kūkulu ʻia, kēlā pahu i kūkulu ʻia, pahu lāʻau i kūkulu ʻia. ʻO ia ka hana o kēia hana kilu. Pehea lā ke kōwā um, a ka hoʻolei ʻana, ka lo, kēlā lōʻihi, ka loa, ka nui o kēlā hoʻolei ʻana, ʻaʻole maopopo iaʻu. A he ʻumi paha kapuaʻi, ʻaʻole maopopo. Um, but, ʻo ia ka, ke ʻano o ka pāʻani ʻana. Hāwāwā, inā pā ʻole mai nō, hāwāwā. Hāwāwā. Kapa ʻia he hāwāwā. Unskilled, awkward, clumsy, incompetent. Yeah. Hāwāwā. Um, kūkulu ana ka pahu. A ʻōlelo mai, hoʻomaka nō ʻo Peleʻula, lālau hoʻi ʻo Peleʻula i ka pahu e kūkulu. A ʻōlelo mai nō Hiʻiaka no ke kūkulu ʻana, no ke kūkulu ʻana, kūkulu pahu ʻana, kā kō keu, kā kō eo iā lākou lā. Inā kūkulu ʻoe i kēlā pahu, lilo ka eo iā lākou. ʻO i ka manaʻo o Hiʻiaka, ʻeā, they will win if you build it. ʻO kā mākou kūkulu nō ia e eo nei kahi ʻaoʻao e kō ai nō hoʻi. A ʻaʻole pēlā ke kūkulu ʻana pahu, hō mai nō ka pahu, hō mai naʻu e kūkulu. Lilo kēlā pahu iā Hiʻiaka, a kūkulu ʻo ia i ka pahu hula kilu. A ma kona kūkulu ʻana, kāhea aʻe ana ʻo ia i nā kaikunāne a me nā kaikuaʻana ona. A koe nei kapakapa aʻela nō ia a pau ke kapakapa ʻana. Kapakapa, he ʻano oli nō kēlā, ʻeā? Well, ka ʻoiaʻiʻo he ʻano ʻōlelo ʻana ma, ma kou waha. Um, to invoke, summon. Oh, human crotch. Didn't know that. Ke kapa ʻana, kapa kapa ʻana. Uh, Tapa Bridge and Russell Rider. Oh, I don't really get a good version of this, but ʻōlelo ʻia he ʻano oli kēlā e like me ka uh, he ʻano um, it's like a spoken spoken kind of you just you saying words you're not really like chanting it out but it oli kapa kapa but maybe it's more like a namunamu almost but ke ʻano nō hoʻi kapa kapa ʻana ʻeā invoke summon ʻoi nō paha um, but ʻo ia nō kāna hana ʻana ʻoiai ʻo ia e kūkulu ana kēlā pahu. A laila hoʻomaka nō ka hoʻolei ʻana, hoʻolei aku nō ʻo Lohiau, ʻaʻohe pā, ua hala. He hāwāwā nō paha ʻo ia. A laila, um, hāpai aʻe ʻo Hiʻiaka i kāna kilu. Mele aku nō ʻo ia, hoʻolei aku nō kēia ʻoi niniu nō a pā nō i ka pahu. So, ua pā nō hoʻi kona pā, kona, kona pā, kona hoʻolei ʻana i ke kilu. A ʻo ia ihola. He pāʻani nō kēia. Um, ʻōlelo ʻia nō kilu pili nō kēlā. He hana hoʻoipoʻipo ke ʻano o ka pāʻani. Hoihoi nō paha. But we gotta kind of piece it together from what we can read. Okay, aloha.